Jotona sau kebno tektoroi langma tongsak tongthok maya phia kuboi khe obono nugu tongthoka borongno tongoi mano je buino tektor rwnai kebno manata khadi kok sana bagoi nung siring tongdi tai saimanrei rodi bono karei nungbo tongoi man wan chuna phana wanama singsa tamo tongo hamjangmao aboni bagoi tongthok jathokha tongnai borok ponto tabuk sangsarno yakarna kok sau sangsarni joton sele khayak susu borokhe bonu je bwkhao tekto tongoi tongphano mokoli muktino hui tonai langmao ongoi mano nung kwbangmano manai tai kwbangmano kobo kmajaknai phia mungsajak mana bagoi nini langmani obhai kebno kmana tarodi je nono kubui bwkhabai hamjaknai bonono langmani logisong snamdi jeni thani option nung simino bonoya jeni thani kwbangma optionni bisingo nungbo khoroksa option kebno hamjakhe bono nugya phana tongoi mano bobai walaioi tongoi mano bobai kok sayawoi tongoi mano phia bini kokno wansugyaoi kuno dino tongoi maya tabu bo sangsaro obhai borok tongu borok sakni tongthongni bagoi kubuni borokno kabri tong tai baksa borok obhai bo tongkhu borokni je kabui phano kubuni borokno tongthoka tonani saituknai tongthoka tongnani nato jotoni bwskango khaiman phano sakni bwskango khaimaya sak nangi ang monono khaimano phia ang khaya nung tekto ongjaknai hinai tamukha ang nono tektor rwna musungya kubuni borni bagoi kuno dina hamjangma baya hamjangma abagoi no bayo gwnei khathancha kok thaisangyani sangsarni jotoni gana tongnai mokoli muktui tamukhe tongthokni jora maya phano thik tektoni jora nungbaino tongnai manmani tongthok salnai salthano tongo phia mayani tekto langma tongsakno pogoi maya hamjangma tamo ang saimaya tai saimanabo thangya haifano obo simino saimano ani kobor bwkha nono karei kuno mungsa wansugya tabuk wansungma phayu nungbai ang sini layakhino kaham wngkhamo tabukni jorao nung je borokno asungno nini wansugano thik asungno kebo nono bini wansugla samung tongkhe sanai hai samung paikhe sanai bai borok jefru hamjangmao klayo afru hajar bisi kwthang tongna musungu tai jefru bwkhao tekto mano afurno sangsarno yakar thana musungjago tamukha hamjangma thymano phia pogoi maya hamya jorao kuno dino khuk hamya ta tiklaidi tamukhe hamya jora salsa thik ongai thanai haifra nung samani khuk hamya kebni bwkhao tongruk thanai kisa hamjanga mankhino je tongthokjaknai borokni kpalo tekto swijak tongo kwbang Langmabai gwdaljak YouTube channel ni ang saimo o kokthairo khnaoi norni bwkhao tang wansungma phaikya please comment khai anobo sadi tai o video no sajak tongkhe o video no like tai share khaioi o channel no subscribe khai redi norong musungkhani Instagram bo thangai follow khai mano Instagram ni link video ni description no roja hambai।